me tub Tsab sav, ua li cas es zoo nkaus li suav txij li hnub muab nyab coj mus pov tseg tas los tas no es nws yeej tsis muaj lub suab luag, nyob tib tug niag ntsej muag ntshaus ntshaus xwb ne. Sim mus tham ob peb lo lus rau nws seb nws puas kaj siab me ntsis os. Tub Tsab, es hnub no nej cov txiv tub nej nyob hauv tsev xwb los? Aw, peb nyob xwb os pog, koj tuaj los? Es koj ev rawv lub niag kawm li ko, koj yuav tuaj mus dab tsi na pog? Aw, tuaj me tub Tsab, twb yog hais tias kuv tuaj mus nram teb, yuav tuaj mus saib qaib nram teb na has, tuaj dhau kev ntawm no es pom koj zaum ntawm tog tsev no es lam los nrog koj tham pem xwb os tub Tsab. Ua li ntawd los pog? Me tub Tsab, kav liam os mog, tsis txhob chim chim siab los, yus twb tsis xav kom nws ncaim yus mus los twb tsis yog ib tug kom mus, yog lub niag ntuj qee lawm thiab ces tsis pom qab ua li cas os mog. Es tuag tsis tuag los twb tuag lawm es ua hlo ib siab npuab ob tug me nyuam os mog me tub. Hluas nkauj twb tseem tshuav coob coob es mam li nrhiav dua tshiab os me tub, es tsis txhob chim chim os. Pog muaj ib niag dab laug nyob rau puag tom lub niag zos Tsua Dub tod es muaj ib niag ntxhais kuj zoo zoo nkauj zoo zoo ua nyab kawg nkaus li thiab os me tub Tsab. Es nws chim chim siab los ho muab tso pov tseg thiab. Nyob hnub puav seb yog kaj siab no ces nws lam mus saib mus xauj seb nws puas nyiam no nws mus yuav los hlub ob tug me nyuam los ntxiv los ntxhua ob tug me nyuam me tub Tsab. Aw, ua li ntawd pog, tam sim no los kuv tseem muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam thiab. Kuv tseem nco nco me tub Teem nkawd niam thiab ces cia hnub puav yog hais tias kuv kaj siab no kuv mam li ho mus saib os pog. Aw, ua li ntawd me tub Tsab, yog li ntawd ces pog lam los hais li no rau koj paub xwb es pog maj maj mus nram teb mus pub qaib thiab ces pog mus lawm nawb. Aw, ua li os pog. Me tub, koj niam ncaim peb mus tau ob peb hnub no es nyuaj nyuaj siab thiab nco nco koj niam es tsis laib mus saib nplej li lawm es hnub no peb yuav mus lawm nram teb mus saib peb daim nplej os me tub. Ua li ntawd txiv. Mus peb mus, tsam ib pliag lig lig ces tshav ho kub kub ces neb ho mus tsis tau nram teb thiab os. Aw, ua li os kuv txiv. Koj niam, koj niam, hnub no kuv thiab wb ob tug me tub peb rov qab tuaj ua teb os koj niam. Ua li cas yav tas los koj nim nrog peb tuaj, tuaj txog ntua teb koj nim txo puav koj lub kawm, koj nim rau rau siab mus ua teb es kuv nim nqa rab niag txuas lawv koj qab. Ho muaj tej hnub ces kuv ua ntej es koj ho lawv kuv qab koj niam. Ua li cas hnub no es peb cov txiv tub tuaj txog ntawm daim teb no es tsis muaj koj lawm os koj niam? Koj puas paub hais tias suav txij li hnub uas koj ncaim peb cov txiv tub mus txog ntua tas li no ces peb cov txiv tub peb tsis pom qab mus ua noj ua haus, tsis pom qab mus ua dab tsi li os koj niam. Hnub no peb rov qab tuaj saib lub luag teb uas hnub koj yuav ncaim peb mus es koj tuaj nrog peb ua ib hnub koj niam. Ua li cas es hnub no peb cov txiv tub rov qab tuaj txog lub luag teb no es ho tsis muaj koj lawm os koj niam? Txiv, ua cas koj ho quaj quaj? Puas yog hais tias koj nco nco kuv niam na? Yog kawg txiv tus me tub, twb yog hais tias rov qab tuaj txog lub luag teb uas hnub koj niam yuav ncaim peb mus es koj niam tuaj nrog peb ua ntawd es nco nco koj niam xwb os txiv tus me tub. Kuv txiv, koj txhob quaj quaj los, txawm peb nco nco kuv niam los kuv niam yeej tsis rov qab los li lawm os. Ua li os me tub, koj txiv mam li tsis quaj lawm os. Es nej nyob twj ywm ntawm no, txiv mus ua teb ntawd ib ntsis txiv mam li los nawb. Aw, ua li ntawd txiv. Ua Nkauj Ntshiab, yog koj sav? Neb niam tub tab tom yuav mus dab tsi es ua cas ho ev lub niag kawm na? Aw, yog kuv kawg os phauj. Wb ib niam tub ces wb yuav tuaj mus nram teb, tuaj mus saib pob kws tej xwb os phauj. Es koj tuaj los? Aw, tuaj. Es no Nkauj Ntshiab, ib ntus ntawm i es hnov hais tias koj niag txiv tham tham hluas nkauj cuag es muab koj ntaus ntaus no ib ntus no ho tsis hnov lawm es no nyaj koj niag txiv neb rov qab los sib nkag siab lawm pob? Ua yog phauj, wb ces lam los so ua ib lub neej xwb os, twb tsis txawj sib hlub kiag li os. Yus xav hais tias yus mus nrog lawv ua neej lawm ces yus rau rau siab mus ua yus lub neej, seb yus niam yus txiv lawv puas muaj ib txoj kev cia siab rau yus no. Tiam sis yus tsis zoo txaus es lawv tham tham hluas nkauj es lawv twb raws lawv tus hluas nkauj mus lawm os phauj. Es wb twb sib nrauj tag nyias twb nyob nyias lawm os phauj. Tam sim no ces kuv tus me ntxhais wb twb los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob lawm. Kav liam mas txhob tu siab os. No cov niag txiv neej no ces yeej sib phem phem cuag li. Es yog lawv ho tsis hlub yus lawm los cia lawv mus lawv, es yus mam rov qab los nrog yus niam thiab yus txiv nyob, es mam xaiv mam nrhiav, tej zaum tsis tau txog yus tus xwb. Yog kawg os phauj, yeej yog li koj hais thiab los mas. Tab sis yus ces tsis txawj ua neej, ua neej rov qab rov quav daws xwb ces ntshe yus niam thiab yus txiv lawv twb tag kev cia siab rau yus, ntshe lawv twb tu tu siab rau yus lawm thiab os phauj. Kav liam mas Nkauj Ntshiab, tej zaum cov laus lawv yuav tsis tu siab thiab os. Yus yeej xav kom yus mus tau lub neej zoo los kawg yus mus tau ib tug txiv tsis tsheej haj lawm ces yus ua zoo npaum twg los lub neej yuav mus tsis tau, es nyaj lawv yuav tsis tu siab thiab os. Es Nkauj Ntshiab, kuv twb los nrog neb ib niam tub tham ntev loo lawm thiab, tsam neb ho yuav maj mus nram teb thiab, es tsam dab laug lawv ho mus teb tas thiab es kuv mus lawm os. Aw, ua li ntawd phauj, yog li ntawd ces mam mus koj na. Aw, ua li ntawd os. Neej zoo, ua li cas koj ho tuaj txog ntawm ko es? Yog koj tuaj dab tsi ntawm peb no na? Ntxhee, kuv tuaj nrog koj ua si os. Ob yog neej zoo, koj es yog me nyuam tub xwb nim tuaj nrog kuv ua si thiab os. Kuv twb tsis nyiam nrog me nyuam tub ua si es. Ab neej zoo, yog hais tias koj xav nrog kuv ua si no, koj ev kuv mus qhov no tod yog, es kuv thiaj li kam nrog koj ua si os. Ntxhee, kuv twb tsis muaj zog, kuv ev tsis tau koj. Ab, cov niag neej zoo no tseem tsis kam ev kuv thiab ne. Yog hais tias neej zoo tsis kam ev kuv ces kuv laj lim ntshaw nrog neej zoo ua si kiag li os. Cia kuv dag neej zoo kom neej zoo mus hauv peb tsev es kuv daws kiag neej zoo sab taw kom neej zoo vau kiag ces kuv khiav kiag mus hauv tsev xwb. Neej zoo twb tsis muaj niam lawm yeej tsis muaj leej twg tuaj pab neej zoo li os. Neej zoo, yog hais tias koj ev tsis tau kuv ces koj mus hauv peb tsev es koj mus đau ib qho dej rau kuv haus tso wb mam li mus ua si os, es kuv thiaj li kam nrog koj mus ua si lauj. Ua li ntawd mas koj txhob dag kuv lauj. Aw, kuv tsis dag koj li mas neej zoo. Ua Ntxhee, yog koj dag kuv ko taw na. Ua, kuv mus tsev, kuv mus qhia kuv niam li os. Es neej zoo ruam, koj twb tsis muaj niam es koj muaj txiv xwb koj yuav mus qhia leej twg na? Kuv mas thiaj li muaj niam thiab muaj txiv pob. Koj ces twb tsis muaj niam qhia li os. Me tub Leej Zoo, yog leej twg ua li cas rau koj na? Ua li cas koj ho quaj quaj? Puas yog hais tias me nyuam Hmoob ntaus koj na? Los yog ua li cas rau koj me tub Leej Zoo? Los yog koj ntog na? Kuv txiv, tsis yog kuv ntog, twb yog hais tias kuv mus ua si es txheej sab taw, kuv ntog kuv txiv. Kuv txiv, kuv nco nco kuv niam os. Ua li ntawd los me tub Leej Zoo, tsis txhob quaj. Tej zaum ntshe yog koj tsis ntsia zoo es koj thiaj li mus dawm nws sab ko taw xwb os mog. Es tsis txhob quaj, mob mob ib pliag xwb ces nws twb zoo lawm mas nawb. Kuv txiv, kuv nco kuv niam os. Kuv mus nrog Ntxhee ua si es Ntxhee cem kuv hais tias kuv tsis muaj niam, kuv muaj txiv xwb. Es kuv txiv, koj mus tos kuv niam los nrog kuv nyob. Ua li os me tub Leej Zoo, koj tsis txhob quaj lawm os. Tag kis koj txiv mam li mus tos koj niam los nrog peb nyob me tub. Chee ces kuv hais tias kuv tsis muaj niam, kuv muaj txiv xwb. Es kuv txiv, koj mus tos kuv niam los nrog kuv nyob. Pog, muaj ib niag dab laug nyob rau puag tom lub niag zos Tsua Dub tod, muaj ib niag ntxhais kuj zoo zoo nkauj zoo zoo ua nyab kawg nkaus li thiab os me tub Tsab. Nyob hnub puas seb yog kaj siab no ces nws lam mus saib mus xauj seb nws puas nyiam no nws mus yuav los hlub ob tug me nyuam los ntxiv los ntxhua ob tug me nyuam me tub Tsab. Ab, koj niam, koj niam, koj puas paub hais tias wb tus me tub ntxawg nrhiav koj? Nyob li ntawm wb tus me tub hlob ces nws loj nws paub tab lawm ces nws paub hais tias koj twb ncaim peb cov txiv tub mus lawm ces nws twb ua ib siab. Ho nyob li ntawm tus yau ces nws tsis paub dab tsi li, es koj ncaim peb mus los nws twb tsis paub. Es ntshe nws xav hais tias koj mus nrog niam tais thiab dab laug lawv nyob lawm xwb os koj niam. Es koj puas paub hais tias nws quaj quaj nws nrhiav koj, es kuv yuav hlub nws ua luaj li os koj niam. Es nws tsis yog koj yuav nyob rau lub qab roob los yog lub qab hav twg es kuv yuav tuaj nrhiav koj, tuaj coj koj los nrog peb nyob li qub koj niam. Koj niam, kuv thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab os. Kuv nim tsis xav ua lub siab dub los yog ua lub siab phem rau koj li os. Tiam sis vim wb ob tug me nyuam tseem me thiab tseem yau heev li, es ntshe kuv yuav tau mus nrhiav dua ib tug los ntxiv los ntxhua nkawd koj niam. Me tub Teem, koj coj me tub Neej Zoo es neb mus pem txiv hlob lawv, neb mus nrog txiv hlob lawv nyob nawb. Es koj txiv mus hauj lwm ib tsam koj txiv mam li los me tub. Kuv txiv, koj twb hais tias koj twb yuav mus coj kuv niam los nrog peb nyob ne, es hnub no koj yuav mus dab tsi thiab? Me tub Neej Zoo, koj txiv mus, yog kawg me tub, koj txiv yuav mus tos koj niam los nrog peb nyob. Txiv, Neej Zoo, neb hais dab tsi li ko na? Kuv niam twb tuag twb tsis nrog peb nyob lawm ne. Me tub Teem, koj hlob lawm ces koj paub tab lawm os me tub, tiam sis koj tus kwv Neej Zoo nws tsis tau paub dab tsi li os me tub. Es yog hais tias neb mus nrog txiv hlob lawv nyob no ces ib chim koj mam li hais txiv hlob muab mov rau neb noj nawb. Aw, ua li os txiv. Nyob zoo os tus muam, es nyob hauv lub zos no koj puas paub tus ntxhais lub npe hu ua Paj Vuam no? Lawv lub tsev yog lub twg thiab hnub no nws puas nyob tsev lawm os? Nyob zoo os tus nus, nyob rau hauv peb lub zos no raws li kuv paub, Paj Vuam ces tsuas muaj kuv ib leeg xwb os. Ua, yog li koj txawm yog Paj Vuam ntag los? Tsis muaj dab tsi thiab os, twb yog hais tias laj laj nyob es xav tuaj nrog nej tham pem ua si xwb no. Es yog koj tsis xav li cas thiab no, kuv nrog koj tham pem txuas lus puas tau? Ua, tiag tiag los? Es yog ua li cas koj ho paub hais tias nyob rau hauv peb lub zos no muaj kuv thiab es koj ho tuaj nrhiav kuv txog ntawm ko mas? Puas yog hais tias muaj neeg qhia rau koj no? Yog kawg los mas Paj Vuam, twb yog hais tias muaj ib tug niam tais nyob tom peb lub zos es nws qhia koj rau kuv xwb os. Los yog li ntawd twb tsis tau nug koj lub npe es hu li cas os? Kuv lub npe hu li Tsab no Paj Vuam. Los zoo kawg os Tsab. Yog li ntawd wb mus zaum tom peb tsev tod es wb mam li tham os. Ntawm no los me es noj noj zaub thiab tshav kub kub li os. Ua li ntawd mas Paj Vuam. Tsab, tsis tau nug koj es koj cia li tuaj nrog kuv tham li no xwb, ntshe koj twb muaj hluas nkauj zoo lawm pob. Kuv ntsia mas ntxim hais tias koj twb muaj hluas nkauj zoo zoo lawm sub na. Paj Vuam, hais txog hluas nkauj ces kuv yeej tsis muaj li os. Tab sis kuv qhia rau koj dawb paug hais tias kuv twb muaj ib tug poj niam dhau los lawm os, thiab kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm os. Tab sis tsis muaj txoj hmoo es kuv tus poj niam nws twb tso kuv tseg lawm. Kho kho kuv siab es thiaj li muaj ib tug niam tais qhia koj rau kuv xwb, es kuv thiaj li tuaj nrog koj tham pem ntawm no xwb os. Ua, Tsab, koj hais tias koj twb muaj ib lub neej dhau los, koj twb muaj ob tug me nyuam lawm no los? Ua, yog li ntawd koj xav li cas koj tuaj nrog kuv tham pem no? Txawm hais tias yuav muaj leej twg qhia kuv rau koj los kuj xij, koj yuav tsum xav hais tias koj thiab kuv wb puas sib phim tso mas. Kuv nyuam qhuav loj hlo xwb es kuv tseem siv mus tham kiag ib tug yawg ntsuag twb muaj ob tug me nyuam lawm no los? Ua, tsis tau os Tsab, koj kav tsij mus tsev, nyob tsam ces muaj neeg pom wb zaum li no, lawv ho xav tsis zoo rau kuv thiab os. Tsis tag li ntawd kuv hauj lwm los tshuav ntau ntau kuv yuav mus ua. Paj Vuam, kuv thov txim os, yog li ntawd ces kuv mus lawm os. Ua li ntawd mas koj kav tsij mus, nyob tsam ho muaj neeg pom ces lawv ho ntaus nqi tsis zoo rau kuv thiab. Ua li cas es yus nim muaj ib zog neej dhau los lawm es, yus mus xauj tej ntxhais uas nyuam qhuav hlob es lawv yuav hais lus saib tsis taus yus li os. Ab, tab sis kuj yog ib yam li lawv hais lawm thiab. Yus twb muaj ib zog neej dhau los lawm ces yus yuav tsum tau mus yuav tus uas muaj ib zog neej dhau los zoo ib yam li yus, es thiaj li yuav phim yus, thiaj li yuav los hlub tau yus.